Pini ladak Akashvani Diphu studio arlo aningkanvang ason thaksi penang lethot ta Thangthang achiklo niphai 15 pen 19 arni an Karbi People's Hall Taralangso along Riso Nimso Rong Aje 52 angdeng pangcheng ponpo. Bonsitame la pangchengche aphrang haladak arjan kopuson ma, kosonsi non kesik kedang ma, ketang kopu-an ma, la rat along peklangkle aphrang non itum chingki chethan ponpo. Tangte pini labangso kachingvaiji along penang 2026 aningkan labangke arpu kedeng kechengsi lo meiphu akehai Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Asong Tiripi Amei ameiphu akehai Sar Humsing Bey, nangliphan ladak Akashvani Diphu along dak kachetongdun pusi nangliphan choro parpiklo, kardom. Neli ahin pen sitame Karbi Jutang Asong ameiphu kedeng pen pini ladak All India Radio mate Diphu Akashvani along kevangchenglo, lasi nangliphan lapen nangtum All India Radio along klembangphu bangphi atum anta ningkan kimi kardom, jutang akardom pajirlo, kardom. Kardom. Lason thakthaksi ilitum ebahak kemelo pinike la 2026 aningkan labangke arpu kedeng chenglo, labang ta Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Asong Tiripi Amei kongchunbang akehai Sar Sunil Tokbi ladak studio arlo kevang apotsi Akashvani Diphu ahin penta nangphan kardom pajirlo. Kardom. Tangte angton alamthe ilitum chingvai sinang. Non kevangji niphai 15 pen 19 arni an angton pen la Karbi Riso Nimso Rong Aje aningkanvang ason thaksi ali racham pen kepaklang ponji, kachepate ponji, rat angno karjap dunji, methang akhei ajutang kachepaklang dunji, labangso along, halabangso aklam mate Karbi People's Hall Taralangso along kesik kedang kopuson loma aphrangsi akehai Bey asangho nangli angton pen rat aphan than-ik tha. Kesik kedang netum chiklo jonni bak aphrang lo, ladak Tirikam Amei seng-iklo. Tirikam Amei ameiphu ke akehai Ritesh Singhi, EM. Lapen kongchunbang abangke Richard Tokbi, alangli ta EM lo. Labang hini aphansi meiphu pen kongchunbang arpeklo. Alanglitum along kadokave kacherapdun atum dolo, dak ason sub committee. Ason chom amei ta dolo. Sitin akrong kelang-ik koson kopima anta ladak dolaplo, kekim kerang la artist atum mate honsri atum vang ta kedo kethak adim, me lang kadokave mesen pen atum aphan keru kethai kethekji aphan lahai anta adang ason chom ta lo. Sela ason chom atum kacheklem pen non ketang ason pule puda te choklo ho. 100 pen 90 bak an abangke tanglo. Phan 90 bak ke kekim kerang kadokave, alon kepi kadokave ta. Si non la phan kep abangke penap penapdik. La nini lake aphisi la kepaklar thulo. Kadokave lake patang angdeng. Labang non nini angbong lake tangthaipo. Lasi kekim kerang kadokave abangke ning samlo. Alangtum keklem kedam chepadu apot. Tokbi akehai eson lam thansi akemiji aningkanvang ta la Riso Nimso Rong Aje along kachepate aklam halabangso achatai aningkanvangsi batbom asonsi ketheklong. Aphrangsi kechengsi ahut abangke hini vet, non abangke aphi an ke Semsonsing Ingti achatai ta klangthulo kethom. Non pijo pijo pen long ko-an adimsi la riso ejang atum kachepate alon alir pen kepaklang kebi ponji ma halabangso achatai ko-an dobak doma lapen amen kopisi kiri ma labangso alamthe ta thanji ma. Pini dak Akashvani Diphu station along pu chihut chiput non ingdeng 52 labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje keklem kedam aputhak athepi pen kachihut kachiput aphan itum aphan kepha pen nangli pen lamthe chingki long apot. Lasi nangli karju alamthe ke lalo. Ahoklo dak itum jutang aklam Taralangso mate itum Karbi People Hall along itum kedamtang 1994 pen dak Rong Aje nangchepate chenglo. Labangso jutang aklam lo. Kalang, kalang. La kadokave rat Solangdo arat ta chinilo. Lasi halaso ahut pen dak chepate bom vangbom pen kecheng ahut kadokave jutang kachinghon asong japo atum kachepaduk pen dak kimranglo. So kimrangdet pen abangke honsri atum lapen bala artist atum lun kelun kekan chepate adim pu labangso achatai abangke halaso ahut ke kechengsi ke Sing Mirjeng achatai lapen Long Mirjeng achatai. Oh, kalang. Labang kadokave Solangdo arat ta atum kaike tame theklonglo. Kalang. Hadak si kadokave honsri an tame vangpo, kanpo, lunpo. Lasi labangso pen aphi abangke non pini an abangke, non ingdeng 52 aningkan an abangke stage abangke mate achatai abangke throk an nangdolo. Oh, mepik, mepik alam, mepik alam. Throk abang lalo, isi abangke mo pen Sing Mirjeng lo, Long Mirjeng lo, lapen vangthulo Hemphu Makrang achatai pu do. Oh, oh. Dak la donri kelut cheng laso pathu aklam a-field along masi dak isi a-stage dothulang. Lapen damthupo anke hala Semson Sing Ingti achatai dothulang. Ladet lo tangte anke departmental exhibition alongle along hadak ta isi Longbi Chidu pu achatai do. Kalang. Lapen aphi abangke non abangke chatai kethe thunei lo la Rangsina Sarpo pu. Laso achatai la bhari a-field do, non bhari ahem kekim do, guest house kekim do. Lasi la kadokave abangke dak chatai throk do. Lasi non labangso, non itum labangso ingdeng phokep ra hini arong arje ahut sitame itum la chatai throk along sitame, anive abang ahut sitame program doji. La chatai throk along kachepate doji ma, ba tangte ajahak along abangke kepaklang choji? Chatai pho lama kachepate dopo. Hala chatai isi la jitu Rangsina Sarpo pu chatai abangke lake la angtan abangke chopha alun si po tong aphan lun kepalun. Mepik, mepik. Ba non kevangji laso arong arje kangpu Lama Kangthur labangso niphai krethrok arni ke adap porphai sirkep pen ke hadak si Rangsina Sarpo alongsi lama ingthur ponji. Ahok la. Hadak si labangso arong arje ingpu ponji. Lasi laso ateng pu tangte long throk tame kecheng pensi chepatelo, kadokave program tame klem pon lapo. Chatai abangke khali ke avelo. Ahok lo. Karju arat ta chinipo. Penang abangke mate 2026 aningkan abangke aningkanvang ason pen omuchot asonsi ketheklonglo, nonke chatai throk an dolo, la chatai throk along ta kelangdunji atum anta langlongpo, aning chepakarong longpo. Bey akehai aphan eson lam chorjuji ke lapuson enlo. Aningkanvang ta labangso arong arje ahut kangpu pon alohi sarpo, alohi sarpi lapuson kepha pon do. Tangte penang labangso aningkan ahut abangke komat aphansi nanglitum kangthum karniji ke, kangpuji la kadokave alamthe rat aphan thanji ma? La Lama Kangthur amei ahut abangke itum alohi sarpo abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member akehai Doctor Tuliram Ronghang aphansi hangpon iklo. Laso along itum Karbi Recho, Karbi Ronghang Recho dopo. Anpar abangke la Habe Pinpo atum dopo, lapen Dumra Recho Holy Sing Ronghang. La Recho la itum dopo. Anpar abangke ladak angtan pen laso arni abangke kehang pon do, Kerala pen isi a-team mai latum aphan ladak chohang pon do. Anpar kedai itum Karbi Anglong abangke dak Padma Shri Rongbong Terang, Padma Shri Dhaneswar Ingti pen chenglok. Dak KCS ha keklem kechengsi kongchunbang lo, Roy Enghi. Pen la KCS Karbi Jutang Asong amaiphu Dunse Timung. Kalang. Pen laso alun Karbi Jutang Asong alun jir ketok cheng, ketok abang lo, akehai Harsing Ingti. Jo lason arleng kesar ba hako ko chepaduk atum. Kalang, kalang. Pen maiphu barim, kongchunbang barim, no an itum chohang pon. Ladak lahai lo. Labangke te koso arni abang lo? Lake niphai krethrok la arni lo ke. Kalang lo. Non eson alam Tokbi akehai aphan karjuji ke lapuson lo. Ajat asai le klemji sitame ilitum arjak kenangkok lapen ke dhin ahin ta chiki nangkok. Lasi la penang 2026 aningkan ahut abangke la Karbi Riso Nimso Rong Aje kepachun pameji aphan pulo tangte penang an adim ta kenangkok. Tangte nanglitum kemang pon ma tangte areng kelok alam pulote budget pulo. Kopu-an abang nanglitum kemang pon do? To mo pen itum maiphu pen sitame pachinilo, labangso arong aje aphan chiklo jonni aphrang masi isi tirkam mesen lo. Kalang. Si laso tirkam mesen det abangke hadak asan chom do, dihin asan chom ta dolo. Baki ke kim kerang la kadokave dolo. Laso mo abangke chingvai ponlo je kedamtang an aphrang alam le matha damte aphrang ke kangson lakh ingkoi, lakh krepho masi festival kepachun. Ahok. Laso abangke itum arjudun longlo, ba kalang, longlo. Kalang, kalang. Lapen vangchet vangchet pen abangke non aphi an abangke dak Karbi Anglong Autonomous Council non kikhibom man kethe akehai Doctor Tuliram Ronghang, alang ahin sitame penang initiative enlo je, kalang, jutang ke althu pachingthur ponji aphan, lapen pangchu ponji aphan kematha pen council along sitame angthu budget dengpilo, itum KCS aphan he. Kuti isi tangka nangdengpilo. Amatsi laso atu kuti isi tangka pensi itum abang ta isi la festival sitame ningkan kan thim itum methang asong akam chiklem ipo. Asong bom pen ako la non a festival aphan sitame itum laksi budget pon ponlo. Suri phokep an abangke itum labangso festival aphan itum chithik ponlo. Asong bom pen abangke kedamtang state government aphan sitame chechaklo. Suri, kuti kethom atangka state government pen nangpiji pu laso alam chak dolo. Lasi kedamtang aningkan ahut ke aso ke chechak ateng pen kuti isi suri phokep ke pilo, kedamtang a festival ke talon pon ilonglo. Penang abangke non abangke nanglelelang, sitame longji pusi itum ningthelo, kedamtang Chief Minister ma sitame itum chetongsi laso alam pinpurlo, amatsi nangpipo si non Dispur along laso process klembomlang pusi pu he. Pini penang bong development ma chingdetlo. Lasi lalo hala isi koti kethom lo. Apar tame ke la ningkanvang sitame la ri Karbi Anglong a-employee atum pen isi basic pay labangso kerung dodo. Si laso basic pay kerung ado be jongsi pilap tangte koti isi leke tangka kelong long. Ahok lo. Si longpet te koti isi tangka kelong. Ta la kadokave pangrumpet Oh, la kadokave tangte koti kethom ke parjat phe, koti phli kedo, atangka kedo. Song bong masi itum ta budget ke selam lo, je koti phli a-budget denglo, sitame laso angbong ke itum la KCS sitame ningkan kangthim kam klem nangkok tema. Ahok, ahok. Laso kadokave pen than pejap pen ta koti kethom atangka ke dak nangkok titi. Kalang, kalang. Athe penang kekim kerang ahormu dokok dak. Ahok. Phelang ahem ba kekim tangte dak kachek kajingtak pen chenglok. Apar ke dak ke havar tin pen havar netum havar lok ke bang ita havar 32 do. Dak si kadokave ta vangpo tangte dak ni phothrok kedo. Lahai kadokave kepangthel nangji kedo kethak kepangthel nangji pachenglok. Apar ke rat aphan tame itum penang ke an kepachocho dodo mate. Ahok. Lahai kepacho aphan fooding department. Kalang. Lapen lasonsi la kepang-e, pangjang, decoration anat tame isi a-festival pute alon ta pinangkok. Ahok, ahok lo. Tangte akhorcha ta dak ke isi hini nangbat det. Kalang. Titipo. Apotsi lasonsi itum ta isi budget kedeng ta abang ke 3 crore 50 lakhs atangka abang ke nangkok pusi itum ta laso budget abang hala dihin a-department atum pen lasonsi itum ta kachingvai long. Non Bey sangho aphan ison alam karjuji ke lapuson henlo. Aningkanvang ta dak kejui kelang aphan tame, matangte la festival sek nangkelangdun ahut arong aje nangkepidun tame kedam kevang atovar aphrang pen mute non asa-o klar muchot the muchot asonsi ketheklong. Bonsitame rat atum lapuson ta chetonglo, lapu-an atovar kethe, lapu-an ake-bi adim kedo sitame hala parking place pu motor gari kesang adim abang penang an akatora dokok titi. Lasi penang abang kopusonji? Ahok lo, tovar abang ke, ha, kecheng pen lang te non abang ke thekrong lo. Tame Diphu a-town ta, Chokamar atum ta aphai bat bom lo, ya lo masi hala dang phli gari kechenam aphai ta bat bom, dang ni, dang thom ta bat bom, masi jong ini pathe ta laso traffic pu hala gari pu Kalang, kalang, kachebek mang kasiksak do, do binong. Si pining ma itum isi kachingvai do la transport department do hadak, traffic department atum so, asan chom thik lo he. Si parking abang gari pasang adim long thom padoji. Oh. Pen entry tax abang ke en-elo, la gari nangkelut laso abang ke itum en-elo. Ta la parking pasang nang anam abang ke la town le kosonsi ili dam te sia kep pinangkok ma la. Kalang, kalang. Parking atumsi enpo. Nangli keningje abang ke la kadokave gari kechevan atum anta kedam hadak kelut adim abang ke akejoi lo. Pasang parking adim abang ke pasang adim abang ke pinangpo lo. Abang pinang. Aningkanvang ade kopuson lo, kedam hadak kelut te tangka maha pinangkok lapu ma? Aningkanvang abang ke la parking laso abang ke en-e lason bodi en-e. Asap sap en he. Oh. Kelangpi anam en. Kita la gari nangkelut ahut abang hala keso pharo A-pass abang. Pharo thom, oh, car pass abang, labang pinang. Ante penang abang ke? Car pass laso anam abang ke pilo, pinangnelo. Public aphan abang ke pinangnelo. Oh. Na commercial atum mane truck kevan, hormu kechevan, mane bus kevan. Ante la jongjung pen mane hemtun isi kelangdunji atum la abang ke akejoi lo, mane dam longlo jo. Kai son kai lo. Mepik alam, mepik alam, penang hala parking ke gari lang pinangkok mate. Ahok lo. Hadak mote asau gari koson son ma ke arrange hai thik pinangkok pala kelangpi anam abang ke asau ke. Gari ta safety po. Kalang. Hormu hotar ta safety po hadak volunteer kedo. Mepik, mepik lo penang la itum klem pon labangso labang ke. Tangte non Tokbi akai aphan ison alam karjuji ke lapuson lo. Haladak hithi kulat kebi ke aningkanvang pen kaprek chot doji ma matangte aningkanvang ason si labangso hithi kulat halabangso Taralangso la Riso Nimso Rong Aje aklam arlo along abang ke halabangso arjan abang thanji ma? Penang netum kachingvai isi hini cheparai do. Kenangsot ne lo ba itum kachingvai abang lalo, hithi kulat abang sob chelar chat nangji pusi itum kachingvai la. Oh. Masi la tirkam amei keseng tame itum pangdak dunlo itum KCS pen kacherai alamthe. Ante halaso kachelar ke Oh, kopuson? Lason abang, laso chelar alamthe bala pulo jo, kedamtang ke itum festival ke itum sono jutang a-festival. Aho. Traditional. Laso ateng pen lang tangte kedamtang abang ke itum konane konane itum kelangdun pangkre ve nangnak. Amat hithi along abang ke mela nangnak. Ahok lo. Oh, hadak ason ason, ekdom mela asonsi theklong rong. Theklong rong, kalang. Anparke hot, hithi kulat la hotel along sitame hedi monit atum discipline abang ing-ar chet. Oh. Namen ke discipline ke koson kabitan ma ke laki hor kejun menta isi le he. Ahok lo. Amatsi penang netum abang lasonsi pingkhan lo je penang a-festival along aklam along akulat along an sitame aphrang ason mane methang methang kulat along jitu la itum la hor abang abang ke totally bon nangji pusi pu. Mane ekdom la hor lansak abang ke. Ampen kejun ta ekdom lapusi ekdom aning arong aning ekdom free ekdom lapusi control avepin ke chokche. Kalang. Sitame itum jutang do apot pine horpo horlang ke lake dopo he. Ta laso pen apar hula aphrang aphrang ke ekdom adukan tin athengno ta pine whisky ta ho. Pine a brand beer ta tin ho. Ahor si bithi pong ke monit atum ke dukan jongsi kedolo tangte kejun atum ke lake control lo. Ahok lo. Amat kedamtang ta isi hini akotna ta dokok lo. Oh. Akotna dokok abang ke lason lo monit ta dopik lo ke sob ta ke kangri kangkrang. Kangri kangkrang lo. Angtan pen ta junsi vangpo he. Labang khang lo. Sitame chinamtang aningkan tame sa akotna do chechelang ta lapu tangte itum akhei jutang dak aklam ar ke isi abonam dokokji pusi. Tame non abang je lason lo itum kulat along sitame methang un-an ke itum traditional food le pinang si itum lasonsi parai. Hadak kangmoi kelangdang, kemung, him, phurui. Lasonsi pinangji pusi non dukan atum la hithi a kelang atum aphan sitame convent atum tame latum non dukan ta pining ke ngarchet ta haji. Alam abang ke aphrang aphrang ke konani Siliguri Hotel ta ho, nani Punjab Hotel ta ho, Kashmiri Hotel ta ho. Lasonsi angtan dungsi dak bhari a mela puja ason. Amat pining itum abang lason abang kechokchelo, itum un-an ke traditional laso kecho kejun ahormu si itum paklang nangji, bi nangji. Kaprek abang permission piri pusi itum puthip. La ko-an khang ini khang ila netum kekhang bala kekhang ni kali lake kadokave ta cherap chitu nangji. Kalang, kalang, kalang. Kadokave hotel kebi atum kulat kebi ta nang cherap chitu nangji. Hadak kedamji arat atum tame laso kematha abang pachiton rapet thek tangte laso abang ke discipline abang khang unpo. Kalang. Labangso alam along asa-o isi alam nangpadun chetpo, Tokbi akehai. Kedamtang penang aningkan abang ke kachethang ta lapuson ta dolo, horpo horlang abang ke jor tame, arak ta ho hala ke-er ta ho, beer ta ho pu abang ke jor longle, lahei kopuson lo pusi rat atum isi kemanghu ta dokok titilo. Halabangso alam paklarji ma? Mane alam abang ke lapu lo he, pu nangkoklo jo, excess thong si pu nangkoklo. Ta lasi ke kadokave ekdom totally bon thepi pu abang ke lake, mo pen pulo ke. Kadokave jongsi cherap chitu pu tangte unpo. Jongsi laso aphan kematha pen cherap chitulo tangte ke-un-edetji alam ta ave. Sitame angtan pen ke lake nok ta longthai do junpo vangpo la vangri pu alam avelo. Kalang. Sitame che-control nang. Min itum kipu abang ke la chatai throk do, chatai pho along ke lake continue ke chepate doji. Halaso kechepate kelang abang si ardi pinangji. Ahok. Itum labangso festival ke kulat a-festival ta kali. Kali, kan. Oh, labang monit armu kechelang, arong kechelang a-festival ta kali. Min ke itum jutang ason jutang kapareng po. Ahok. Oh, non ove kimi atum aphan, non ove ban barim atum kethek ajutang. Non labangso chatai alongsi itum ove mi atum aphan tame, pathansi itum ta charli nangpo, ba itum tame, laso jutang abang cherim un thek. Mepiklo Tokbi akehai labangso alamthe rat aphan kepaklar thek apot. Non neli Bey akehai aphan ison alam karjuji ke lapuson helo. Penang an aningkan ahut abang ke rat atum aphan aning pakarong nang, lapen kejui kelang kaikai theklongle pin atum ta paklanglo nang pu. Helicopter anta bilo. Tangte pining ke kopuson lo? Labang ke pining ke ave. Athema, helicopter. Neli ison alam puji abang ke lapuson helo. Mane abang ke chimo avedet, bi phak chejor chelong chanong chejor chotsi halabangso helicopter kardudunji aphansi rat atum kevang pu penang an kachethang dolo. Ningkan isi hini bilo. Tangte pining aningkan abang ke. Halaso kematha, ison abang ke ihin lang lote to helicopter chethap kangtum ta do apot. Dak vanpidetlo te chethap kangtum ne kai si pini te boi abang ke helicopter chethapji pu kematha ta do tahai. Kalang. La Guwahati nane Dimapur damde pin pen dak pachethap nang pusi halaso kevan kevanlo he. Tame pusi ako negative isi reaction effect abang ke, dokoklo. Labang ke la, mo la tangka. Effect dokoklo. Lake chethapji lok aphansi longle pine chi-or aphansi vangji pune labang heno. Pen ke ador ta sothuikpik. Latum laso kebi pen ador sopik pen ilitum ko-an abang kechethap ke-ong ako latum ta nangkebi un-e laso apreng. He, ili ta mane pilap un-e pulote hedi ba atum ta apreng mane pilo itum jongsi kachethap abang pilo jumchet pute atum ta nangkebi ta ale ave. Ahok, laso alam ahok. Pining biponpedetlo labang ke. Oh, mepiklo, mepiklo nangli labangso alam paklar. Tokbi akehai ison alam paklar dak alam than ik tha. Aningkanvang ke penang an dak havar amei puta June penang an do, kepha dolo, mala kesengtang ta dolo, lapen dak agun tudi kesang adim ta piklo. Tangte pining la 2026 aningkan ahut abang ke halabangso ahavar amei mate la June atum kopu-an doji? Pining non ingdeng phokep labangso arong aje dak jutang aklam along kevangji labangso havar amen he. Dak ke netum ke non an ke havar 34 do. Lake dak ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong, lapen ke angtan Assam angbong angtan district ke dolo, Umrangso, Biswanath, Kamrup, Morigaon, lapen akaprek state along Meghalaya. Lasi kadokave pen dak Hojai do, Nagaon do. La kadokave pen 34 havar do. Laso ateng pen non an lake itum sab ahavar ta vangji. Non lasonsi ahavar tin tame rehearsal bomlo. Lapen ante la havar isi along ke bang ko-an bang riso ejang atum mate hadak kachepate atum. Netum dak kapinkhat alo do, Central Committee pen isi circular kepi do. Ahavar tin pen kejumnei ta bang 70 vangnei. Bang 60. 70. Bang 70. Oh. Hadak ke pinso arlo pangrumpet lo ma, pinso arlo bang ke arloso pangrumpet lo. La-an nangji, pinso la-an nangji. Arloso kethak bang do, arloso 30, pho, lason kethak hedi. Lason do, apar ke bang 70 vangvek nangji lapen kekom ke hingno dakpo. Lapen abat bang ta bang 60 pen abisi vang nangne pusi po. Athe kedo adim ta bipik. Tangte dak ni phli pho kedo tangte kedo atum ta kosto po. Ahok lo. Oh, ke dak an armu si ni pho throk kedoji tangte aso akesung doji pusi. Lapen abat bang ke vang tangte kedo dak siksakji pusi bang 70 pen 60 bang ke vang po. Lasi la kadokave vang-et pote 3,000 amonit ke la havar pen kevang do si dak ke kaike masi Taralangso along ke monit ke dokokpo chepate atum. Ante la 34 an havar amei do pulo tangte la 34 atum kesang adim kedo adim kethak adim dolo ma? Dak ke non la council pen kacherap kachetu pen masi la artist village pu do, zonal camp laso abang ke 31 an ke ahemtun ke kekimtang, kekim kerangtang lo, lake non la concrete la cement ahem he. Masi hala chetang tit abang ke hum thom phli abang additional la non chek phelang si kimpi lo he. Oh. Sitame la non an ke kekim kerang do be la ahem abang ke sapha bomlo, kimrangji ason an ta kimrang bomlo. Biak hai ason alam thak tha la aningkanvang ason thak pining kachepate ason amung ke kopan bak doji? Pining 40 an ke lerok lo bon. Pining abang ta. Kedamtang abang 45, 6 an do. Oh. Pining son 40 do. Pen laso abang tan abang ajahak do lake open for all pu. Arjan kihi. Labang ke, ama yok ta chepate dun noi, school osomar la angtan ta chepate dun noi la isi. Lapen Thong Nokbe, Rongpharpi Rongbe ke ka. Labang ke marathon race la, labang ta kadokave ta chepate dun noi. Lahai abang ke angtan netum pen angtan aphansi netum arpu kipi. Alam ke. Anpen kaikirla ahut mate la riso nimso aphan arong aje kipidun aphan pu beauty contest ho pu lahai ta bipon, Miss KYF pu ta dolo, Mister pu ta dolo. Tangte pining abang kopuson lo, doji ma lahai? Pining doji la ta, Miss KYF pu ta doji, lapen Mister KYF ta doji, lapen hala jakong chepangtang, kachebai he. Hala ta doji? Weightlifting, deadlift, lahai doji, lake sponsorship netum mai kali. Oh. Angtan pensi nangbidunji si, kachepate dun ta open, lake open for all. Kadokave chepate long. Ave sitame la pilo ho, Miss KYF along tame excessive, mala hala abang angtan along kachepate an ke dam nangne, sitame la dak isi talent isi, ahok lo, ahok lo. Talent hunt pu angdeng, jutang, jubat, pindeng, support aputhak si lahai dopon nangpo. Mepik lo. Tokbi akai pen ason alam karjuji ke lapuson lo. Aningkanvang ta la rihing amei ali racham kipidun ahut, kudat along tin ta pine kejor kelan do, mane peri ta ho, mane ok kejor ta ho, mane sandal kejor ta ho, mane kaprek kaprek akulat kachupidun do. Halabangso akulat along rihing amei damjui pulo tangte kaita la me therang isi isi pichochot eti. Amat apor si do-olo pu tangte, kedam apor do-olo pu tangte kelang ta ho, alon ta ho lapuson kadore dokok titi. Pini hini kethom abak la me damjui pu tame haladak tongsekot pen kipi avarsai do ma? Oh, laso aputhak ke na, itum adang asat jom committee do hela, electric sub committee do. Lahai kadokave alam chingvai longlo. Labang isi abang ke la long la non ke la APDCL atum he. La APDCL atum hanglo, atum vanglo. Je hadak ke festival ese ke current padam le aphansi isi choningri lo. Mepik, mepik. Labang kedamtang sitame lasonsi alangtum nangcherapdun bomlo. Alangtum methang masi nangchetongdun klung. Oh. Non abang ke atum chechaklo, atum ta methang ma tame officer kethedun ta dak si nangchetongdun bi pulo. Si current abang ke itum kaita pulo je laso ese ke padam longle. Sitame itum la stage tin along sitame itum la methang methang mo current damjui aphan ba so current ke dorde ti mati. Kalang. Ai DG set kadokave kethik do. Lo hithi kulan sitame lasonsi itum la along pen abang generator chethik det ta do. Oh. Tame itum general abang ke lalo laso current si itum ta akha lo, ta laso current padam det aphan abang ke APDCL ta masi chingki thu, advance si chingki detlo. Mepik lo. Bek hai aphan ason alam karjuji rat angno paklangji isi alam than ik tha. Aningkanvang ta Taralangso jutang ese ahut abang ke la aklam arlo abang ke nanglitum kapinkhat ateng, nanglitum aron ajutang kebi atengsi kedam kevang kejoi keji aphan kulat kebi ta penang an ali racham padolo lapen kejoi kelo lang mesenlo. Bonsitame eson alam abang. Rat atum isi akasiksak abang ke lahenlo, hala jutang kelangdunji ahut. la angtan akulat kebi abang aron ajutang pene theklongledet ason thakthak tovar anta pini lahai kulat bi-et titi amat motor gari kedam ke siksak ret. Ilitum jongjong atum, public atum dunlo pulote komat aphansi kachiki pensi labangso alam kangsaipo. Nanglitum pini aron kethik dun ma? Oh, kulat an abang ke hala elong adim si bivet nangpo. Pini abang ke la tovar pu RVRA mane table so vanpo, lahai kechojor tot prek titi labang siksak yo, pa alon ta avedet. Lasi kalang. Lahan abang itum pini abang ke pabilongle chingvailo. Lapen la ako kadokave laso kelang chari aphan dak flying squad pu itum isi dak keseng dolo, latum risomar ko atum si thiklo, latum abang si la kadokave traffic lo la arlo he la complex arlo atum si hin hin laso langpo. Lapen la volunteers bako isi asan chom do. Latum abang ke volunteers aron ateng pura, "May I help you?" Ne nangphan pilo nangrap nangpo. Laso principle nang klem nangpo, sang sita chethan chethan le. Ko-an dong latum sincerity do-i na bina non itum theklongpo ta laso abang atum si nangtum chethan pakatu. Volunteers atum an tame ala convener atum an si chethan longlo. La arlo abang ke choklo he, nangtum pen kara ateng pen. Bonsitame la lutle aphrang ahut pupu la avai kang ha angtan la festival angkang angtan along. Halabangso tovar bethe ta bithi titi motor gari kedam ta penang ke stora dodo titi. Halabangso alam abang paklarji ma sa o. La ta non si survey bomlang. Oh. Mane si chingvailo. La kadokave proper isi survey nangji la kadokave alam kadokave lang-et non. Tovar kopusi one way ji ma, kopusi out ji ma, lahen ta lang-et nangpo si lake transport department, lapen la flying squad atum si yak abang control nangpo ta mainly lake transport atum abang si. Kalang, kalang. La lang nangpo. Laso ita hala sanchong kethom do lasi chethakpo latum. Volunteers isi group dopo, flying squad dopo, non transport, lapen traffic, ayo, la atum he. Si non survey bomlo la. Laso si arrow, laso thai pa. Kalang, kalang, kalang. Chun pame pupusi, kadokave ta rat atum ta ning thelo. Ning thelo. Tokbi akhai ason alam abang rat aphan asapso than tha. Aningkanvang ta la festival chengche aphrang kachethang dodo titi. Penang abang ke hala festival arlo, angkang arlo jongsi hithi kulat bidunlo pulote, security namso pikpik tangho la ana suri nangji dolo, ana suri nangji pupu. Ahokpet a-picture abang ke mate ahokpet arjan abang kopuson do? Laso alamthe abang ke lalo, netum ahok lo aphrang ke, mane ahem kim langpi aja tim dak pensi. Atum abang ke amatsi kulat bi abang nangdolok chot. Oh. Sitame angbong along abang ke hala ahem a-size pen hala kadokave pen hala atum facility kipi koson ma laso ateng pen ador bat chet hala ahut nangklangrok ti suppose ayak hala complain nanglerok tahai lo. Si penang abang ke netum ahem a-size alang pakaning pusi pulo. Ahok lo. Hala ador ateng pen. Je ahem kim pipo, kadokave thik pilapo, dak current lang pipo, current pipo. Anpar abang ke ahem ta size pathem chotpo, lasi penang ke bisi bisi ta la 500 pen 1000. Security lo lake. Security ma matang te labang ke labangso lake, lake, chelong thuji ma. Security pinang ne. Oh. Lake, tibe si hedi endetpo. La endetpo. Endetpo. Labang ke chevoi avelo. Oh, lake chevoi avelo, lake kekim anam mane la hem anam lo ya. Ahok lo. Latum kedo anam lo. Lasonsi enbom, non mat ke tum kechingvai do ateng abang te hala ahem kadokave size ateng abang te hala kedun ta loss le. Kalang. Athe atum ke nangchi-ojok lo lake. Lang ta nangchi-ojok lo, me ta nangchi-ojok lo. Parke kekim kerang ta kadokave. Me lang ta longlap lo. Oh, longlap lo. Ador abang ta lasonsi enji bon suri, lasonsi pen cho. Ate Thetan pute 500 enpo, hala ahem a-size aling lo. Ako penang an kachethan ta dolo puson jo, ilitum jongjong atum kechobidun, kethe keding atum mane arleng kethe mane chejar muchot atum si kaita lahai hithi kulat long reti pu. Halabangso alam ta ahok ma? Ahok pu ke kali he, alam abang ke athema ke kedamtang ke sob aphanta bilong lo kente. Kalang. Lasi pu pen ta chethan lo ke mane bhari amela nangnak lo. Hotel dokan si pathe munak. Kalang. Lasi penang abang ke netum ta pingkhat lo je hotel an abang ke lake isi traditional nangpo, kecho kejun kadokave ta itum la methang khei kecho dak kelong ahormu ahenru ahan ahanthu ahan si pinangpo, lasonsi pathe putangte anuttin tame laso ateng masi non ta vangbomlo, dokan ta dobomlo. Kebi aning han ke kaita long-et long pupe. Ante la hithi kulat pulotangte hala ilitum hako phisar phusar angthun pen kevangbom, nokek nopak pene, hoton beleng kebi akulat atum to, hatum aphan abang anam kopuson ante? Latum aphan ta anam ke-en, mo pen asonsi he. Kimpi-et rangpi-et lo, me alangpi thailo pusi latum nangdolok chalo. Pusi latum aphan ta me ya 400 pen latum ta asonsi 500, 600 pinangpo. Ahok lo. Mepik alam lo. Biya kehai aphan ison alam karjuji ke lapuson henlo. Aningkanvang ta la kachepate ahut kehai atum aphan aphrangsi adun lapen adunthu an atum aphan abang ke kaprek kaprek certificate pen anparta nong-e ason ason kepajirpon ado. Mentune ke aningkan abang ke beleng si kipi tangho, mentune ke hoton si kipi tangho, mentune ke kaprek kaprek a prize money kipi ta do lapen ke a prize money apla pu anong nam otan lapuson ta do. Tangte penang abang ke lake hai atum aphan kopi pilo nangtum kepajirji pu kematha? Kopilo pen nong nam ason pini ho. Mane, pini ke lasonsi nong-e. Salam ho, nong-e ke dopo la, certificate si dopo. Okay. Anpar abang hala tangka lo, dihin ahin dat dui. Lake netum sonsi isi senglo. Ko-an vasi mane apei apo lason kachinghon pik pen ma chevoi pijui. Lahai atum a memory pen jongsi mane chipidunji pute halangtum amen pensi lake pime. Oh. Laso atengsi non penang adim netum chuning ramlo nangchipidun dat dolo lasi. Lama alangtum si nangchipidunpo, tangka maha alangtum dihin alangtum nangchipidunpo. Anpar ke pining hala son bo, pining alek. Son medal. Medal si pini piji. Medal si pipo, certificate dopo, hala dihin abang la sponsor, methang methang la. Trophy ta do. Oh, trophy. Lasonsi pi, pining abang ke. Ta hala dihin ta sap sap ke longponpo. Oh, mepik, kehai atum ke. Mepiklo, mepiklo. To biakhai eson lam thantha, aningkanvang ta kaita ke Karbi Cultural Society atum eson kapinkhat alam do, labangso kachepate ahut, labangso rong aje ahut abang ke kadokave ta Karbi pu angthek ason thakthaksi nangkelangdun atum ta pini poho isi barang charvak lo asonte, pini pekok nangchingthang lep asonte, mane jamprong chevek lep asonte, methang ajutang angthek doji pusi kamatha titi. Tangte penang la 2026 aningkan ahut, Karbi Riso Rong Aje ahut abang ke nangkelangdun atum aphan lapen kachepate atum aphan lapen haladak kedo armu an atum aphan nangli pen kopi puji? Lapen ning support aputhak ke ahoklo, dak ke itum khei arong aje putangte, methang apindeng support le vangpet ante chelang mesenpo. Ahok. Lasi aphrang aphrang pen tame itum thanbomlo, dak jutang aklam along kevang putangte methang apindeng support dovek nangji. Jong hela ave ta itum jamprong ba pohung ke charvak lo tangte, lake chelang mesenpo. Lasi non het jong itum la social media along kepangdak, press meet along itum kepangdak sitame laso abang ta itum nangkarju alamthe aphuthak itum rat aphan pachini dak. Ako itum Karbi atum an sitame ba kaprek kaprek akhei atum sitame methang methang apindeng nangchingthang along te chelang mesenpo. Te ahut pen ke festival isi arong aje apot pura heri ke unit ta ahut pen ke dodo, pina atum ke nangchingthang ta chelanglo dak ta dodo. Ta kopulang. Tame un an abang ke laso ahormu abang ke itum nangchingthang ta si methang Karbi, methang khei apindeng abang ke chingthangpet do tangte mesenpo. Lasonsi itum ke pachinibomlo, non pini ako dak sitame itum rat aphan pachinilo. Mepiklo, mepiklo. Tangte la 2026 aningkan la 52 angdeng Karbi Riso Rong Aje aputhak rat aphan la ansose kepaklarji aphan, ansose kapachiniji aphan, bek kehai lapen ke to bek kehai, nangtum banghini ta rat aphan pine kachiningri nangji, mane kapinkhat nangji alam do ma? Pini la 52 angdeng itum special attraction pulo, mane rat aphan isi palang meme nang pu kematha. Sonni abang ke isi abang la donri, la abang ke traditional gate, mane la kibu keleng atum loksi laso donri kekim nangji pusi la vang-iknon pu ta kibu mane selamlo. Kardom pu ta la abang isi langme jot nangji pusi itum pinkhatlo, ko-an meji ne ke la asim aling lahai ta la dopo isi. Pen isi abang la Modon Tisso, alangli engineer no thengpi keselam abang. Kalang. Mati. Alangliphan isi mesen, son jutang Jambili. Along-e. Anu, jutang along-e. Non selambomlo la. Oh. La mesenji pusi itum ta mathalo he. Kalang, la kalang, isi kalang. Langmejot dopo. Aningkanvang pen ke prekjeklo he lake. Ai la hini, pen ke isi ko kepaprek thoi abang ke lamkan kachepate. La one act play pupu. English pen ke labang asap aron atang choklim an kethek atum abang kedamtang abang ke ong-e. Oh. Kethom phli atum do he. Pine Dan asor pu, pilo ladak, Phuloni asor, Diphu la, kethom phli atum mesen mesen do. Kaprek abang ke ave. Oh. Aron atang mane choklim le lasi pining abang ke kachepate bi behta ladak netum Central Committee pensi, ma kethek atum aphan non pacharlibomlo, mane paselambomlo atum abang mesen mesen la ne jo phli ta drama, lamkan mesen mesen do-i. Labang kado rat atum ta nanglangdun ta ladak pen mesen. Mo Karbi atum alamkan an kelang mema pu laso abang do-i pu itum ta mathalo. Lake tarik 16 pen la Karbi keplang, Hemphu keplang adrama pen chengji. Karbi aso a philosophy. Hemphu keplang pensi dak chengpo ka. Kalang, kalang. Karbi keplang. Lapen anpar abangke pilo, hala isi abangke dopo, hala Cheleng Athepai. Rongpharpi Rongbe. Kalang. Lahai alam kan padoji. Oh. Lapen isi non ove kimi atum lam hai pine kecharli nai kematha pon lahai aphuthak dopo si. Ajo vang ta la lam kan abang mesenji pu itum mathalo lahai lo. Mepikji, mepikji, mepikji. Dr. Bey akai, nangli ahin pen ning arlo lamthe pulo, rat aphan kachiningri nangji, mate rat aphan kapinkhatji pine lamthe dolang ma? To rat aphan kepachini mane, neli ahin pen ke lalo, ahokpet abangke penang la ingdeng phoker hini kecheng pen ha kejut ajai mek alamthe si than pri pri po, dove rat atum tame, aho, netum kadove abangke program ke pali athek thedet pon di. Lalo lasi netum non la niphai krepho arni kangsam ke kadokave Dhansiri ta nangle thaipo. Anke netum ajo la Dhansiri atum pen kachingvai pen chenglok pen hala krung kangsai atum ta nangle si netum chingvaipo. Puthot arni ke lama kangthur angdeng dopo. Lasi lama kangthur angdeng ke lalo. Netum la Rangsina Sarpo along si netum lama kangthurji. Dak la netum asai hem athengno netum la Rangsina Sarpo aphan thokjildet pen, anparke netum ako la karlitang do aphan chikimo dopo, la to tangdet tangte muk pen netum meiphu kipu asonsi hala ingdeng phoker hini adonri la khei pen kecherap lok labangso, kalang, keleng pen lok labangso adonri pen mo pen hala jutang along e. La kadokave netum a chief guest la Doctor Tuliram Ronghang sir aphansi netum chiningrilo la pangpu si netum dak netum methang asai hem athengno pen netum rong tongpo ha, Rangsina Sarpo an. Rong tongpo kadokave la kelun kekan hudi duhejang klengdun klengsarpo atum pen rong asar basar atum pen netum tiripi kadokave pen kaprek kaprek akhei atum aphan ta netum dak Karbi Anglong kedo akhei atum aphan PKK atum la tribal atum an ethnic akhei atum aphan chohang si laso rong tong rapet si hadak lama ingthurpo. Lasi hadak lama kangthur lam abang isi hini aprogram lalo. Isi abangke lapu president ta muthanpo. Netum Kerala pen isi resource person atum do hadak isi a committee dolo. Atum isi Karbi aputhak atum la Malayalam amethang alam pen ketok do. Oh. Isi akitap do. Laso akitap si Kerala pen ta bang doctorate atum saide la bang krepho arni atum vangji. Non tarik krepho arni la Dimapur airport along nangsunpo. Pu latum pen isi Karbi atum aputhak alamthe atum Kerala ke Malayalam alam pen ketok. Laso kitap tame labangso lama kangthur arni si ingpu ponpo. Laso kitap kadokave ta itum long unpo. Lapen isi abangke lalo All India along la post office hai. Post office along te itum Karbi atum la Jambili Athon national symbol, Karbi atum a-symbol labangso Jambili Athon akham hai envelope laso abang non labangso office te itum pa-release po. Mepik alam, oh, mepik lake alam. Kolkata, Guwahati pensi alhi ta vangpo, dak Nagaon Central pensi kadokave la itum initiative enlo amatsi dak itum la Karbi Anglong administration heri DC office pen, pen itum Karbi Anglong Autonomous Council pen itum kadokave approval long pensi itum labangso approval abang non long enlo Kolkata pen. Mepiklo. Amatsi non niphai krethrok arni laso lama kangthur arni abangke itum Karbi Anglong akhei akopai lo, je labangso envelope jongsi ke-release lo putangte All India nahok le dam tame Jambili Athon labangso envelope abangke longpo. Mepik, mepik. La isi abangke itum laso arni ingpu ponpo. Apar abangke itum isi hini namak pachun-tong thedetlo, itum la GI tag Chengburuk, Chengpi, lapen Jambili Athon, lapen isi hini pusi la itum la ke, koson labo chek pri pen kibu keleng lahai ke craft ahormu hedi, laso kethom pri itum labangso collect lo, GI tags tame itum almost 80% tanglo. Mepik non lo. 20% dolang labang itum festival aphi si itum pechunpo ta non un-edetlo. Ta GI tags tame longlo pusi mathalo je la Chengburuk, Chengpi, lahai kadokave itum paklang ponpo. Lalo, apar abangke itum pusi chepate asai angdeng dobompo mo laso stage tin tame, lapen hithi kolat sitame penang ke mo pen thanlo, kecho ke ahormu an sitame itum la traditional si long nangpo si itum pinkhatlo. Lapen kecho kejun abang an ke discipline pen che-maintain nangji pu. Lapen angtan pen akulat atum aphan ke dak ke permission pipilo. Itum Karbi atum kecho kethak a traditional food abang si jol nangpo lapen laso alam abang ke itum ethnic village do mate. Kalang. Adak dak Rengma, Kuki, dak itum Karbi Anglong nangke dodun akhei so atum aphan sitame isi adim dolo, village arong dolo. Adak sitame kecho dam longpo, ja longpo. Lahai dove dolo, apar abangke itum pu pen pulo ove kimi atum aphan tame akenangsot dokok. Lapusi lapu pen a Miss KYF, Mister KYF, body building ta ho. Lasonsi kaprek kaprek ason a band atum aphan la kaiketa chepate dodo dak local band atum. Ladak isi a platform mesen sonsing tinggi atum thik pidetlo. Hadak ta isi non ove atum aphan sitame avarsai pinang. Lapen ke anke stage tin ta neli vang sitame itum la Karbi Anglong artist an aphan chohang si lun palunpo. Lapen isi abangke prekjak abangke lalo, la lama kangthur arni abangke nelitum la Karbi Anglong alun si polun si pido an hap pukela Lekthepi pen chenglok, Chandrakanta pen chenglok, non an ove atum alun si po, alun si pi atum aphan an la niphai krethrok arni lama kangthur itum chohang lap. Mepik alam lo. Chohang lap cheraplo, laso kechohang atum aphan itum abangke hala Joysing Rongpi lapen Joyram Tisso. Alangtum ke la khei alun ketok ke pen ke pachethang plup atum lo, nonke arnam arni plang-etlo. Lasi alanglitum aphan man kachipi amen pen, la kadokave lunsepo lunsepi atum ke jirni jirthom alun ke alangtum alun, laso arni lun pipo. Mepik lo. Pen ke isi abangke 17 arni abangke Riso Nimso Rong Aje pupo akesar atum aphan ke avarsai avedet nangnak sonsi pina atum nangchethan than. Ahok, ahok. Amatsi niphai 17 arni abangke Hemphu Mukrang achetai along abangke la lun barim, mo pen atum meiphu kepu sonsi lun barim do-an abangke netum la lun barim kethek atum aphan la itum Karbi atum an aphan itum chohangsi demonstration isi ghonta 4 aprogram do. Hadak lun karjuji atum ning hangdun ta arjulongpo, pangsipdunji te pangsipdun longpo. Lun dunji atum aphan amat itum chohanglo atum vangpo. Lahai lo kadokave apar abangke mo pen la Rangsina Sarpo achetai along abangke niphai 18 pen 19 ke angtan pen alunsepo lunsepi atum chohang do. Hala ke bang sponsorship atum dolo atum si bang vanlo. Hala ke Uzbekistan. Uzbekistan. Uzbekistan pen international band atum la Hawas Guruji pu atum vangji. La 18 nive perform ji dak Rangsina Sarpo achetai along. Apar ke 19 nive kejun nive abangke la Pawandeep aphansi ke latum kehang bon. Itum aphan nangpachini la KCS aphan nangpachini. Kalang. Lasi itum aphan. To last nive ke to hapu ta isi ni rat atum aphan ta kevang atum aphan ta bang mane karju ning hang dokok tahai la ta pavan nang pusi ta vannon pusi pudun la ta dokok tahai. Kalang, lasi kalang. La ta me rat atum kevang kelang ning karjudunji ning hang putangte vangnon. Lapen an abangke itum jutang aphan kepangchui aphan, lammet kepangchui aphan, te dak ke itum ke jutang kangsir adim, jutang aphan dak pachetak adim lo, kerim adim lo pusi, dak la do besa pen labang latum pindeng jumpot jutang jubat, la jot thi pen le itum labangso festival pejun nang pusi kadokave solangdo arat an an lapen kadokave dak keklem kedam an aphan tame, neli Karbi Jutang Asong kongchun mahe pen tame, pini la itum labangso Akashvani Diphu station pen tame neli ahin pen ta ko si kejutsi asonsi kachiningri alamthe la no. Mepik lo nanglitum sonsuri asai chiti bekak koksi ladak studio lo kevang lapen ke rat aphan ithe thini ves tame festival mate la Rong Aje chingchi aphrang angton alamthe arjan rat aphan paklang thek pusi nanglitum aphan choro parpik lo. Tangte pini itum kachingki kachethan kachingvai alamjir ke lapu-an ingtonlo, nanglitum ahin manaka kardom nangpajir-iklo. Kardom. Kardom.